Jewellers by TNC Apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo 48 Koromsora BJP mondolini luaji jakma bai khlaijakha BJP ni joining program. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 147 family ni 487 voter samkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Salbrumno hai kheno routine checking khlaiwi tongmani jorao Agartala rail station naitugwi mansukha 26 kg sudi kwran hatio aboni haridor 3 lakh rang mari hai wngkha hwnwi sakha. Police paithago a patimungo kwrwngsa tongnai khoroknwi sudi baniya khlaimani arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Haino hai sakni tongthai nogono khachijak khe mankha Pronojoy Das ni mungwi khoroksa siklani mangkwthwi. Patimung Teliamura thanani Lemosora amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung hai thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Chaslo Assembly o Viksit Bharat Youth Parliament 2026 wngjakha. Aslo manjakha Assembly ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal, Montri Ratan Lal Nath, Montri Sudhangshu Das, Montri Tinku Roy, Montri Shukla Charan Noatia, Assembly ni Chief Whip Kalyani Saha Roy, MLA Bijit Sinha no khobwi Biswanath rok. Chaslo Rajakhor Agulini Cancer Hospital ni bathroom bisingo Rakesh Debbarma mungwi khoroksa borokni khachijak mangkwthwi manmani koktwma. Thwini Rakesh Debbarma ni tongthai Simna Tongmakari amchaio. Chaslo Assembly o chengjakmani Viksit Bharat Youth Parliament 2026. Aswkni Parliament o student rokni bwskango Viksit Bharat no twi kok sakha Montri Ratan Lal Nath. Tabuk koktwma sukrubwi. Chaslo 48 Karamsora BJP mondolini luaji jakma bai khlaijakha BJP ni joining program. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 147 family ni 487 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ADC chongbarino bwskango tonwi BJP ni luaji jakma bai salbrumno dal bidal thaio thangwi bodol swlaimani panda khlaijagwi tongo. Abai kheno haino hai Chaslo 48 Karamsora BJP mondolini luaji jakma bai khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 147 family ni 587 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bharat माता की! बीजेपी! बीजेपी! স্বাগতম! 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 Aboni yagulono aswkni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hakotorni montri bokhorokni twidulmung bai dal bidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongo hinwi. এবং আমাদের রাজনীতি একটু অন্য ধরনের অন্যান্য পার্টির তুলনায়। এখানে ডেভেলপমেন্ট ছাড়া এবং আর্থসামাজিক উন্নয়ন এবং মানুষের যাতে তাদের ডিগনিটি বজায় থাকে, সেই ডিগনিটিও যাতে আপলিফটমেন্ট হয়, তার জন্য যেভাবে ভারতীয় জনতা পার্টি কাজ করছে, মানুষ বুঝতে পারছে যে ভাওতাবাজির যে সব পার্টি এতদিন দেখে এসছে, they are all tested, সেই কারণেই মানুষ আসছে। আজকেও করমছড়াতে যে এখানে আমি আসলাম, আমি বিশাল, আপনারাও দেখেছেন, প্রচুর এখানে যোগদান করতে তো এসছেন, পাশাপাশি একটা বিশাল জনসভা হয়েছে। প্রায় 587 এর মতো যারা আজকে বিভিন্ন দল থেকে, বিশেষ করে মথার থেকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছেন, আমি ওনাদেরকে স্বাগত জানাই। Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha BJP ni haste tangphung Bipin Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Longtrai Valley ni simi Kironni kokthum chini khorang. Salbrumno hai kheno routine checking khlaiwi tongmani jorao Agartala rail station naitugwi manjakha 26 kg sidi kwran hatio aboni haridor 3 lakh rang mari hai wngkha hinwi sakha police. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi sidi baniya khlainaino arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Aswkni patimungno twi Agartala GRP thanani police sakha chasalo Agartala rail station routine checking khlai tongmani jorao khoroknwi borokno arrest khlaikha GRP thanani police. Borokni mung Abdul Kadir, tongthai Melagor Indranagar, Deepak Sarkar, tongthai Udaipur Palatana amchaio. Borokni yago naitugwi manjakha 26 kg sidi kwran, hatio aboni hati 3 lakh rang mari hai wngkha hwnwi sakha GRP thanani police. Agartala জিআরপিএসের অফিসার পঙ্কজ বিশ্বাস এবং আমাদের পার্শ্ববর্তী থানা আরপিএফের এএসআই বিমল নম এবং উভয় পিএসের স্টাফরা মিলে আমাদের যে যৌথ চেকিং করছিলাম আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন এবং তার আশপাশ এরিয়ায়, চেকিং করার সময় আমরা দুজন লোক, একজনের নাম আব্দুল কাদের, তার বাড়ি মেলাঘর, আর ওর নাম দীপক দাস, তার বাড়ি পালাটানা এরিয়া, কাকরাবন পিএসের আন্ডারে। তো ওদেরকে আমরা এই ট্রলি ব্যাগ এবং এই পিট্টু ব্যাগগুলি নিয়ে এই এরিয়াতে, পার্কিং এরিয়াতে ঘোরাফেরা করতে দেখে সন্দেহজনকভাবে আমরা তাদেরকে আটক করি এবং তাদের এই ব্যাগগুলি তল্লাশি করে উভয় সবগুলি ব্যাগ থেকে সর্বমোট 26 কেজি অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করতে আমরা সক্ষম হই। তারপর আমরা এই গাঁজাগুলি এনডিপিএস ধারা অনুযায়ী আইন মেনে তাদের কাছ থেকে সিজ করি এবং তাদেরকে এখন বর্তমানে আমরা আগরতলা জিআরপিএস থানায় নিয়ে যাচ্ছি এবং তাদের বিরুদ্ধে এনডিপিএস ধারা অনুযায়ী কি মামলা নথিভুক্ত হবে এবং তারা কোথা থেকে এই গাঁজাগুলো প্রকিউর করেছে, এ ব্যাপারে আমরা তাদেরকে প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদ করব। বর্তমানে এই গাঁজার কালোবাজারি মূল্য প্রায় হবে প্রায় 3 লক্ষ টাকা কালোবাজারি মূল্য। Yang twi khakchang phaijak hinkhe arrest khlaijaknai khoroknwini mungwi NDFS tei kerongo kaisa dorbar yago naharjakha. Abai kheno tabuk patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai sakni tongthai nogono khachijak khe mankha Pranajit Das mungwi khoroksa siklani mangkwthwi. Patimung Teliamura thanani Lembusora amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Teliamura thanani police. নাম কিতা? Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Teliamura thanani Lembusora amchaini Pranajit Das mungwi khoroksa siklani mangkwthwi khachijak khe mankha chasal phungo. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Aboni yagulo Pranajit Dasni mangkwthwino postmortem ni bagwi rohorjakha sakham nogo. Abai hinwino sakha Teliamura thanani police. এটা সকালে খবর পাইছি যে বলে লেম্বুছড়া 6 নম্বর ওয়ার্ডে একটা লোক তার নিজের ঘরে, ঘরের ভিতরে ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে। নাম কি? নাম কি হলো প্রাণজিৎ দাস, 24। প্রণজিৎ দাস? হ্যাঁ, প্রণজিৎ দাস। বয়স? বাবার নাম হলো জওহরলাল দাস, বয়স 24। রাজমিস্ত্রি কাজ করতো। এরপরে বিভিন্ন আর্থিক সমস্যার কারণেই আমার সম্ভবত এটা মানে ফাঁসি দিছে। কোন জায়গায় দিছে ফাঁসিটা? ফাঁসিটা নিজের ঘরে, নিজের ঘরের ভিতরে। Yang tei khakchang phaising hinkhe patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak Teliamura thanani police. Aswkni patimungno twiwi amchai nukjakha phla kha phla. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Chasalo Assembly o Viksit Bharat Youth Parliament 2026 chengjakha. Aswkno manjakha Assembly ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal, Montri Ratan Lal Nath, Montri Sudhangshu Das, Montri Tinku Roy, Montri Shukla Charan Noatia, Assembly ni Chief Whip Kalyani Saha Roy, MLA Birjit Sinha no khobwi tei kubun adongrok. যারা রয়েছেন চারজন, ওনাদের বিচারক, ওনাদের যে Aswkni Youth Parliament o hasteni juda juda school, college ni rwngsrwngnai tei swrwngnai jugrok manjakha. Chasalni Youth Parliament o kok sanani thangwi hasteni Montri Tinku Roy sakha tabuk je montri MLA rok tongo, borok phani 2047 bisio kwrwi phano wngwi mano. Phiyaba aswkno Youth Parliament o manjaknai rwngsrwngnai tei swrwngnai jugrokni bisingo phainai 2047 bisio montri MLA ni achukthaio tongwi mano hinwi tei a uansukmung naharwino Youth Parliament khlaijakha hinwi siklarokni kokno uansugwi samung khlai tongo haste haphang. Our respected member of Tripura Legislative এনারা কেউ 2047 সালে এভাবে আজকে যেভাবে পার্লামেন্টে বসে বিচারক বা নেতৃত্ব দিচ্ছেন, এই জায়গাটায় থাকবেন না। আমরা সকলেই ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করুন, ওনারা থাকুক, কিন্তু আমরা চাইলেই প্রকৃতিকে আমরা ঠেলে দিতে পারবো না। আমরা কিন্তু কেউ সেদিন নেতৃত্বে থাকবো না। কিন্তু এই হলে যারা আজকে যারা এই আমাদের ইউথ পার্লামেন্টে যারা পার্টিসিপেন্ট যারা, তোমরাই কিন্তু সেদিন থাকবে বিধায়ক, সাংসদ বা এই বিচারকের আসনে তোমরাই দায়িত্ব নেবে। একদম তোমাদের ভাবনা, তোমাদের চিন্তা, এটা প্রধানমন্ত্রীজি মাথায় নিয়ে প্রথমবার ভারতবর্ষের কোনো প্রধানমন্ত্রী যে আমরা যুব উৎসব, আমরা স্বামী বিবেকানন্দ জয়ন্তীতে যে যুব উৎসব মানানো হয়, এটা শুধু নাচ, গান বা বিভিন্ন অনুষ্ঠানের মধ্যে দিয়ে পালন করা হলো। প্রথমবার দেশের কোনো প্রধানমন্ত্রী বলছেন, young leader dialogues programme শুরু করেছেন, তাদের কাছ থেকে মতামত নিয়েছেন। ভাবুন, আমরা স্বাধীনতার এত বছর পর এরকম কোনো প্রধানমন্ত্রী পেয়েছি যিনি এই যুব উৎসবে বলছে, সারা দেশ থেকে ইউথরা আসবে, আমাকে পরামর্শ দেবে, ওরা কি ভারত চায়, ওদের স্বপ্নের ভারত কিরকম হবে, তাদের কাছ থেকে পরামর্শ নিয়ে আমি ভারত নির্মাণ করতে চাই, এই বিকশিত ভারত। আর সেই বিকশিত ভারতের নির্মাণের লক্ষ্যে আজকে 2026-27-এর যে বাজেট হয়েছে, সেই বাজেটে যুবদের জন্য যে ভারতের পরিকল্পনা, সেটা কি রূপ হয়েছে, সেটার উপরে আলোচনা থাকবে। Yuva Shakti. Phasalni simi chengjakmani Assembly budget session tongnai 25th March salmari jora. Abo hai kheno phainai 16 March salmari o 2026-27 rang bisini budget tubunai hasteni Finance Minister Ranjit Sinha Roy. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Rajakhor Agulini Cancer Hospital ni bathroom bisingo Rakesh Debbarma mungwi khoroksa borokni khachijakma kwthwi manmani koktwma. Thwini Rakesh Debbarma ni tongthai Simna Tokmakari amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Simna Tomakari amchaini Rakesh Debbarma cancer bemar manjagwi Rajakhor Agulini cancer sakha amdago sangnaijagwi tongmani laithanai 9 March salmarini simi. Phiyaba phasal horni simi achomsa nokni bororok naitugwi manya wngwi sakham nokni bathroom o naituknani thangwi bathroom ni doga sojak bisingtwi aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo police doga swbaiwi habmani yagulo nugwi mankha Rakesh Debbarmani mang kwthwi khachijak. Abo hinwino sakha thwi thangnai Rakesh Debbarmani bwsala. সোমবার দিনে ভর্তি হয়েছে। তারপরে আমিও আছি, মাও আছে। তারপর কালকে রাত্রে, সোমবার থেকে আজকে কি বার? শনিবার। শনিবার, 4-5 দিন হয়ে গেছে। 4-5 দিন ছাত্র থাকে তো ঘুম তো আয়। তারপরে 2টা পর্যন্ত ইয়ে করছে, দেখা করছে। তারপরে ঘুম আয়া ঘুমাইছে। 10-15 মিনিট ঘুমাইছে। তারপরে ঘুম উঠে দেখছে নাই। তারপরে বাথরুমে গেছে না, কই জানি গেছে, বাথরুমে যাই দেখছে। তারপরে একটা বাথরুম বন্ধ আছে। বাথরুম থেকে মানে সাউন্ড করছে, বাবু বাবু করে সাউন্ড করছে আমার বাবু। তারপরে সাউন্ডে আয় না। তারপর বাথরুমতে দুই তিনবার ধাক্কা মারছে, তারপরে কোন সাউন্ডে আয় না। তারপরে একটা বাথরুম খোলা আছে, জানলা থেকে উঠে দেখছে। তারপরে কি অবস্থা পাইছেন ওখানে? কি অবস্থা আছে এমনি ঝুলানো অবস্থা। হ্যাঁ, ঝুলানো অবস্থা। মানে কিসের সঙ্গে ফাঁসি দিছে? কইতে পারে না। এমনি ক্যান্সারের রোগী আছে, ক্যান্সার রোগী আছে। মানে কবে ধরা পড়ছে ওনার ক্যান্সার? 1.5 বছর মতো হয়েছে। এই 5 দিন আগে ভর্তি হয়েছিল? ও, 5 দিন আগে ভর্তি হয়েছে। এর কারণে কি মানে সুসাইড করছে, কি মনে হয়? এটা কইতে পারে না। ঠিক আছে, ওই কষ্ট অনেক দিনে, এক সপ্তাহ মতো হয়েছে, জল খাইতে পারে না, বাড়ি খাইতে পারে না, এরকম। নাম কি ওনার? রাকেশ দেববর্মা। বয়স কত? বয়স 52। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি তমাকারি। বাড়িতে কে কে আছে? বাড়িতে আমার ছোট ভাই আছে, মা আছে, আমি আছি। আপনার নাম? আমার নাম বেরিটন দেববর্মা। কি করতো আপনার বাবা? বাবা কিছু করে না, লবার গাছ কাটে। Yang tei khaksa phaijak hinkhe thwi thangjak Rakesh Debbarmani mang kwthwino cancer sakham nokni bathroom bisingni tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi rohorjakmani koktwma. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Assembly o chengjakmani Viksit Bharat Youth Parliament 2026. Asalni Parliament o student rokni bwskango Viksit Bharat no twi kok sakha Montri Ratan Lal Nath. আপনারা যারা এসেছেন, আপনারা পারবেন। তো Aswk hasteni kaisa district ni youth representative rok parliamentary customs bai kwrwngwi ha kotorni budget 2026-27 bisino twi koklam salaikha. Aswk kok sanani thangwi bisio independence wngkha tei phainai 2047 bisini bisingo ha kotorno hayungni bisingono first position o twlangna bagwino tang bwtang yago naharjak hwnwi. Ek Bharat Shreshtha Bharat swnamna bagwi yago tei 22 bisi tongkho. Aboni bagwi tabukni simino tal bidal samung humung yago naharjakha hwnwi. আজকের বিষয়টা হলো বিকশিত ভারত youth parliament, এবং সাবজেক্টটা দেওয়া হয়েছে খুব সম্ভব সেন্ট্রাল বাজেট 26-27। উদ্দেশ্যটা কি? আমাদের দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947, 2047-এ আমাদের দেশ নাম্বার ওয়ানে পৌঁছতে হবে। এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, এটা লাইন। তার মানে 22 বছর বাকি আছে। তাহলে 22 বছর বাকি থাকলে 22 তলা বিল্ডিং করতে গেলে বেসটা স্ট্রং লাগে। আমার মতো বুড়ো মানুষ দিয়ে হবে না। 22 তলা বিল্ডিং এ বেসটা লাগবে। তো Standing in this historic august house today, I have not come merely to deliver a speech. I have come to ignite a fire, a fire of thought, a fire of courage, a fire of responsibility. Because history bears witness, whenever the youth awaken, an era reforms. ভারতবর্ষের স্বাধীনতা আন্দোলন হোক, সমাজ সংস্কারের অধ্যায় হোক, প্রতিটি মহান অধ্যায়ের পিছনে ছিল তরুণদের অদম্য স্পৃহা। তারা বয়সে ছিল তরুণ, কিন্তু চিন্তা ছিল প্রাজ্ঞ। তারা শক্তিতে বলীয়ান ছিল, কিন্তু লক্ষ্য ছিল মানব মুক্তি। আজও সময় এসেছে নূতন এক জাগরণের। আমাদের সামনে শত্রু বিদেশি শক্তি ছাড়াও আমাদের শত্রু রয়েছে দারিদ্র্য, বেকারত্ব, অশিক্ষা, বৈষম্য, মূল্যবোধহীনতা। এই সংগ্রামে তলোয়ার নয়, প্রয়োজন চিন্তার ধার। এই লড়াইয়ে রক্ত নয়, প্রয়োজন যুক্তির শক্তি। যদিও প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে দারিদ্র্য, বেকারত্ব, অশিক্ষা, বৈষম্য আজ ভারতবর্ষ থেকে অনেকাংশেই কমে গেছে। O salo manjakha Speaker in charge Ram Prasad Pal, Montri Ratan Lal Nath, Montri Tinku Roy, Montri Sudhanshu Das, Chief Whip Kalyani Saha Roy, Montri Shukla Charan Noatia, MLA Chittaranjan Debbarma no khobwi tei kwbangma adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo 48 Koromsora BJP mondolini luaji jakma bai khlaijakha BJP ni joining program. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 147 family ni 487 voter slamkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Salbrumno hai kheno routine checking khlaiwi tongmani jorao Agartala rail station naitugwi manjakha 26 kg sidi kwran hatio, aboni haridor 3 lakh rang mari hai wngkha hinwi sakha police. Paithago a patimung kwrwngjak tongnai khoroknwi sidi baniya khlainaino arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Haino hai sakni tongthai nogono khachijak khe mankha purana juta swmungwi khoroksa siklani mangkwtwi. Patimung Teliamura thanani Lembucherra amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung hai thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Chasalo Assembly o Viksit Bharat Youth Parliament 2026 wngjakha. Asalo manjakha Assembly ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal, Montri Ratan Lal Nath, Montri Sudhanshu Das, Montri Tinku Roy, Montri Shukla Noatia, Assembly ni Chief Whip Kalyani Saha Roy, MLA Projit Sinha no khobwi tei kwbangma thumrok. Chasalo Rajakhor Agarni Cancer Hospital ni bathroom bisingo Rakesh Debbarma mungwi khoroksa borokni khachijakma kwthwi manmani koktwma. Thwini Rakesh Debbarma ni tongthai Simna Tokmakari amchaio. Chasalo Assembly o chengjakmani Viksit Bharat Youth Parliament 2026. Asalni Parliament o student rokni bwskango Viksit Bharat ni twi kok sakha Montri Kamal Nath. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Kathiram BC ni Robiar Sordar amchaio kaisa nokhla kuthum panda khlaijakha. Asalni pandao dalbidal bodol yakarwi nine family ni 30 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha panda mansunai narwkairok. Asalni pandao manjakha mondolni adong Abhijit Debbarma, Tangphang Yaksu, Premananda Debbarma, Janajati Morchani GS Upendra Debbarma no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao dalbidal bodol yakarwi nine family ni 30 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansunai narwkairok. Bigoto 2021 isimi 2026 Tipra Motharok ADC o tamo khlai kwlangkha ba tamo khlai tong? Chwng jotono saimano chini kwrwisa borokni bagwi, chini tongnani bagwi swkang puila khe nok nango. Kwchakrok thanai 25 bosoro kaisa kaisa ponchayat o tinta charta khe nok langkha. A nok mana hwnkhe kaham sarna nangnai, kaham kharna nangnai CPM ni neta rokno, member rokno hwnkhe se nok mano. BJP sorkar phaimani yagulo khe sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas hwnwi je kwrwisa borok kuno rajniti khwna nangya, kwchak kuphur, bwthai bubar hwna nangyawi no. Omo hai khe kwbangma borok ya, kwbangmani kokno saliya ang. Kwbang theke kwbangma 3 lakh hai poribarno chini Tripura o nok rwjak kha. Pradhan Mantri Awas Yojana hwnwi. O jaga o tongmung je borokni nok bera nok, kutha nok, obo hai wng tong kha bono nok rwnani bagwi, bo nok manani bagwi bini kaisa je moulik odhikar tong hwnjakmani, o moulik odhikar tini mankha. Mandani simi Molini kokthum chini khorang. Phainai ADC Chongbari o joto political bodolno no kobokmung rwkha TSF. Kainwi chichar achuk thaio Tiprasa candidate rwnani bagwi. Chasalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha TSF ni achukphang John Debbarma. Aswk kok sanani thangwi TSF ni achukphang John Debbarma sakha, hachwk amchai rogo jwngjalo klaijak lukurok borokni kokno kaham khe sawi manai khoroksa Tiprasa candidate tongkha hinkhe. আজকে যে আমার প্রেস মিটের আমি একটা মেসেজ দিতে চাই সবাই পলিটিক্যাল পার্টিস আর ত্রিপুরার বাসীদের। আমরা যে সিচুয়েশন দেখছি, যে পলিটিক্যাল ডেভেলপমেন্ট, আপনি সবাই জানেন, coming TTAADC election, আমি একটা ক্যান্ডিডেট লিস্ট দেখছি সিপিআইএম এর। এখানে মনু সলেন্টারের নন indigenous candidate nomination করছে। তো আমি রিকোয়েস্ট করতে চাই সবাই পলিটিক্যাল পার্টি যত পারে ইন্ডিজিনাস ক্যান্ডিডেট দিলে ভালো। বিজেপি, সিপিআইএম, কংগ্রেস, তিপ্রা মথা, আইপিএফটি, সবাই পলিটিক্যাল পার্টি বেশিরভাগ ইন্ডিজিনাস মানুষ, ইন্ডিজিনাস ক্যান্ডিডেট দিলে ভালো। কারণ the very spirit of the Sixth Schedule is to protect the culture, identity of the indigenous community. আর এই জন্য আপনি দেখতেছি মনু সলেন্টারের যদি নন ইন্ডিজিনাস ক্যান্ডিডেট দিলে আদার ইন্ডিজিনাস কমিউনিটি আছে, অনেক আছে, তারা যে রিপ্রেজেন্টেশন এটা ল্যাক হয়ে যাবে। আর এটা যে কনস্টিটিউশনের যেটা spirit six schedule, the spirit of the Sixth Schedule, उसका पर्पस वो सॉल्व नहीं करेगा। इसलिए जो इंडिजिनस कम्युनिटी है, उसको प्रेफरेंस देने से अच्छा है। वो हम लोग का क्लियर मैसेज है to all the political parties. और एक चीज है जो हम देखा है, কিছুদিন আগে আমি দেখছি অনারেবল মিনিস্টার রতনলাল নাথ গ্রাম গ্রামে একটা কইছি ত্রিপুরা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল, এটা দিয়া আপনার অখন ত্রিপুরা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল নাম এটা কল করো। তো আমি একটা, for the information of all the public, say TTC এটা আমরা চাই না। আমরা কি এটা চাই? আমরা যে civil society organisation, আমি মেমোরেন্ডাম সাবমিট করছি। আর তারপরে স্ট্যান্ডিং কমিটির রিপোর্ট, যেটা পার্লামেন্টের স্ট্যান্ডিং কমিটির রিপোর্টে দেখতেছি আমি যে ত্রিপুরাল্যান্ড autonomous territorial council, এটা হলো আমার যে প্রপোজাল, ওইটাই স্ট্যান্ডিং কমিটির রিপোর্ট আছে। তো এইভাবে TTC, TTC কইলে এটা misinterpretation of the schedule, যে অটোনমাস ওয়ার্ডটা অমিট হলে এটা ঠিক না। শুধু মিনিস্টার রতনলাল নাথ না, এটা অন্য পলিটিক্যাল পার্টিও আমি দেখতেছি তারা TTC, TTC কইছে। তো এর জন্য আমরা যে স্ট্যান্ডিং কমিটির রিপোর্ট আর আমার প্রপোজাল ত্রিপুরাল্যান্ড autonomous territorial council, এটাই থাকবে। TTC, TTC কয়ে এটা আমরা মানুষের মিসইন্টারপ্রিট করে, এটা ঠিক না। অটোনমাস ওয়ার্ডটা অমিট করলে এটা আমার জন্য ঠিক হয়েছে না, এই লাগে। Tipraland Autonomous Territorial Council, it should be the name of the 125 Amendment Bill. Hachwk Ragulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. ADC Chongbarino bwskango tonwi chasalo IPFT bodolni luaji jakma bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa koksa panda. A pandani bisingtwi gosimung naharjakha phainai 17 March salmario joto district o no khlaijaknai IPFT bodolni bike rally. Abai hinino sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Asalni koksa pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reang, GS Swapan Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bwskangni ADC election, TTADC election ni sadharon je nirbachon, obono twiwi chini IPFT party ni Kendriyo Karjokori Committee, orthat CEC, pasapasi tinini je meeting o chini je 22 ta division tongo, 22 ta division ni president ebong secretary, tar pasapasi chini je allied organization, Youth IPFT, ATISA, IWFT, IMW, TNEA, borokni je president secretary soho khlaiwi chwng tini bwskangni TTADC election ni prostuti no twiwi chwng tini meeting achuk laikha. Chini jotono prostut bebak je president secretary division rokno tam khai samung tangna nangnai, abo chwng already tinini meeting ni bisingtwi chwng message rohorkha. To, o muloto o message rohornani bagwino chwng tini meeting o achuk laikha. Hingkhai pasapasi bwskangni 17 tarik, 17 tarik March, 17 tarik March, district wise chini election ni ghosonani swkang kaisa prostuti prochar hisabe chwng rally, district wise rally wngnai, jonosabha wngnai, abo tini siddhanto najak. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo phainai ADC Chongbari tei Dharmanagarni by-election no twi Tripura Pradesh Congress Bhavan o kaisa koksa panda khlaikha. Asalni kokthum pandao manjakha Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, MLA Birjit Sinha, Sadhu Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha, phainai ADC Chongbari o Congress bodol kainwi chisar achukthaio no candidate rwnai hinwi, aboni logio no Dharmanagar by-election ni candidate list daktino saklaijaknai hinwi. সমস্ত কংগ্রেস দলের সিনিয়র নেতৃত্ব, আমাদের জেলা কংগ্রেস সভাপতি, ব্লক সভাপতি, আদিবাসী কংগ্রেস নেতৃত্ব, আদিবাসী জেলা ব্লকের নেতৃবৃন্দরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন। তাদের সকলের সমষ্টিগত যে লড়াই, এই লড়াইয়ের জন্য আজকে সংকল্প গ্রহণ করে আমরা আগামী দিন যথাসময়ে আমাদের 28টা আসনেই আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতায় যাচ্ছি, এটা আমরা ঘোষণা করছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Charsalo 7 Ramnagar amchaini Shyamlima Apartment Owners Association ni luaji sakma bai srangmung thwirwmani panda khlaijakha. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha AMC ni Mayor MLA Debong Majumdar. Asalni sakmung chwngwi thwirwmani pandao kok sanani thangwi Mayor Debong Majumdar sakha, sakmung chwngwi thwirwmani hai kaham samung mungsa kwrwi hwnwi. তার পাশাপাশি অনেক ধন্যবাদ দিই তাদেরকে, যারা তাদের প্রফেশনের বাইরে গিয়েও সমাজের প্রতি কর্তব্য এবং সামাজিক দায়িত্বকে সামনে রেখে তারা মহৎ উদ্যোগে এবং মহৎ উদ্যোগে তারা অংশগ্রহণ করেছে। রক্তদান আমরা মহান দান বা মহৎ দান বলে আখ্যায়িত করি। এই রাজ্যে, সারা ভারতবর্ষের মধ্যে আমি বলবো, এই ক্ষেত্রে অনেকটা এগিয়ে এসে মানুষের কাছে দিচ্ছে। কারণ রক্তের বিকল্প আমরা আজও কোথাও, আমরা কোন দেশ বা বিশ্বে কোথাও তৈরি করতে পারিনি। রক্তের বিকল্প হচ্ছে আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, তাদের মানবিকতা, তাদের মানসিকতা এবং তাদের সামাজিক দায়িত্ব হিসেবে তারা যে অংশগ্রহণ করছেন, সেটা হচ্ছে বিকল্প। আমি বলবো যে যারা আজকে রক্ত দিচ্ছেন, তাদের জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম এবং শ্রেষ্ঠ মানব ভূমিকা পালন করছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Rajakhor Agulini lukurokno flood ni yakni kakrwnani bagwi Howrah twima tei Katakhalo swnamjak tongmani samung humung berai naikha PWD Secretary Kiran Gite, West District DM Doctor Bishal Kumar, SDM Maniklal Das no khobwi kubun adongrok. এই জায়গাটা করে দাও, আমি বলছি। Asla Howrah twima tei Katakhalni samung humung berai naimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango PWD Secretary Kiran Gite sakha, Rajakhor Agulio watwi phaikha hinkhe twi lomwi deramungo kwlaimarokno yak kakrwnani bagwi talbidal samung humung yago naharjakha hwnwi. Agartala का जो हमारा दो main outlets है, जो flood water के लिए, हावड़ा और कटकखाल, तो इसका हम आज पूरा परिदर्शन कर रहे हैं। तो कटकखाल में हमने पूरा जो हमारा ड्रेनेज है चैनल, उसको क्लीन करने का काम चालू किया है और जहाँ-जहाँ ऑब्स्ट्रक्शंस है, वो भी हम लोग अगरतला municipal corporation, smart city, water resource department, ये सभी को साथ में लेके हम लोग काम कर रहे हैं। और जो हावड़ा में भी जहाँ एम्बैंकमेंट नहीं है, वो भी काम हमने चालू किया है। स्टेट गवर्नमेंट ने नया एम्बैंकमेंट करने के लिए और जो लैंड एक्विजिशन के लिए फंड दिया है। लास्ट ईयर माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने विधानसभा में एश्योरेंस दिया था कि हावड़ा में जो 650 मीटर में जो एम्बैंकमेंट नहीं, वो हम लोग बनाएंगे और उसी एश्योरेंस को आगे लेके हम लोग काम कर रहे हैं। तो हम लोग आशा करते हैं कि इस साल जो बारिश होगी, तो हावड़ा और कटकखाल से कोई ओवरफ्लो नहीं होगा, कोई हमारे शहर में पानी नहीं आएगा। और जो शहर में जो पानी होता है, ये दो नदी को छोड़ के, तो हमारे पंप सिस्टम्स अभी काफ़ी एफिशिएंटली काम करते हैं। करीब आधा घंटा, 1 घंटा में पूरा पानी शहर से निष्कासित हम लोग कर सकते हैं। तो आने वाले मानसून की तैयारी में ही हम लोग आज अगरतला municipal corporation, smart city, DM, SDM, हम ये सबको लेके हमने ये सभी स्पॉट विजिट किया। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পৌর সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। Chwng saimano Kokborok language no bo state language hwnwi sinimung mannani bagwi kwbangma jorano choba.